Selamat sejahtera kepada cikgu dan rakan-rakan sekalian. Nama saya Lee Siwon. Nama saya Gui Zhezhen. Nama saya Berjong. Nama saya Lo Zhening. Kami dari kumpulan 2. Tajuk yang dibentang pada hari ini ialah bahan aktif yang terdapat dalam ubatan. Pertama sekali, apa itu bahan aktif? Bahan aktif adalah bahan atau kandungan kimia pada skincare yang aktif mensasarkan atau mengatasi satu masalah kulit. Nama saya Berjong. Tajuk saya pada hari ini adalah minyak angin. Minyak angin adalah ubat cair berminyak yang terdiri daripada mentol, minyak kayu putih, eugenol, kapur barus, methyl salisilat, minyak bijan, dan lain-lain. Di antara ramuan ini, minyak kayu putih, mentol, dan methyl salisilat adalah ramuan perubatan utama dalam minyak angin. Minyak angin boleh digunakan semasa kita menyucukan, melegakan kesakitan, mengeluarkan angin, dan melegakan gatal. Ini juga boleh digunakan untuk sakit kepala, pening, mabuk yang disebabkan oleh gigitan nyamuk dan sersema. Selain biasa digunakan untuk menghalau nyamuk dan menghilangkan rasa gatal, minyak angin juga dapat digunakan dalam semua aspek kehidupan sehari-hari. Sekiranya anda meletakkan tuala kertas dengan setitik minyak angin ke dalam masuk kasut dan membiarkannya semalaman, ia dapat menghilangkan bau aneh kepada kasut. Selain itu, terdapat bau amis di tangan anda. Letakkan 1 atau 2 tetes minyak angin di tangan anda. Selepas menggosok, bilas dengan air untuk menghilangkan bau. Selain itu, kita mestilah berjaga semasa kita menggunakan minyak angin ini. Contohnya, wanita hamil dan kanak-kanak di bawah 3 tahun harus digunakan dengan berhati-hati. Orang yang mengalami luka bakar, kecederaan dan bisul pada kulit tidak boleh digunakan. Kita juga mestilah berhati-hatilah untuk tidak memasukkan ubat ke mata anda semasa menggunakan ubat. Ini adalah kuantium minyak angin. Minyak angin ini disahkan oleh KKM. Kategorinya adalah herbal dan indikasi umum dia adalah mengobati sakit kepala, gigitan serangga, perut kembung dan gangguan masuk angin lainnya. Bahan aktif adalah 4. Ada camphor, menthol, methyl salicylate dan eucalyptus oil. Saya Gui Zhezhen dari kumpulan 2. Ubatan yang saya pilih ialah ubat tradisional yaitu halia. Apakah halia? Halia ialah sejenis tumbuhan yang selalu digunakan sebagai lembah berasa dalam masakan. Halia juga dikenali sebagai ginger dalam bahasa Inggris, jahe, alia, jahe, seperti lia dalam Indonesia, dan gia atau king dae dalam bahasa Thailand. Apakah kegunaan halia? Pertama, masakan makanan dan minuman. Halia digunakan sebagai lembah berasa dalam masakan dalam bentuk halia segar, halia kering, dan halia bergula. Halia boleh diproses sebagai serbuk halia, halia serut, dan bahan berasa untuk berbagai makanan seperti sos dan bakery. Kedua, perubatan. Dalam perubatan, halia diambil dalam bentuk minuman halia, halia kering, air rebusan halia atau pati halia. Kedua, halia dapat membantu menghantamkan makanan, mengeluarkan tenaga batin, menambahkan air mani, dan membuang angin yang terdapat dalam usus kecil dan usus besar. Apakah kelebihan dalam halia? Pertama, mengurangkan kerantangan. Halia mengandungi sebahagian daripada analgesik yang kuat atau dikenali sebagai ubat penahan sakit dan bersifat sebagai penjaga kerantangan. Kedua, halia ini akan mengurangkan berat badan kita sebagai enzim pemakan lemak bagi menghapuskan lemak tebu di dalam badan. Kelebihan halia ketiga, mengurangkan sakit kepala. Kunyit sedikit halia mentah atau rebus halia di dalam air, kemudian hidup buah yang terhasil. Apakah keperluan dalam halia? Ada 2 keperluan. Pertama, halia boleh menyebabkan lantan mulut dalam penggunaan botani. Halia dikenali sebagai herba yang memanaskan. Dalam arti kata lain, halia boleh menyebabkan tumbuh badan mencerna lebih banyak haba. Kedua, halia mungkin menyebabkan komplikasi semasa mengandung.
Terdapat beberapa kajian menemui bahwa pengambilan hadiah sewaktu kehamilan boleh menyebabkan keguguran dan beberapa kombinasi kemahiran. Di sinilah bahan aktif yang ada dalam hadiah. Pertama, Rhizoma gingiva officinaceae. Kedua, Latin Angelica Daulica. Ketiga, herba mental Holocaust. Keempat, Cacumen Processional Origins. Kelima, Floss A Junior Cup Oblivion. Oke, pembentangan saya stop di sini. Saya Roselin. Hari ini saya akan bentangkan ubat tradisional ginseng. Apakah ginseng? Ginseng adalah sejenis tanaman yang berbentuk seperti akar yang menyerupai manusia. Jenis akar tanaman berwarna merah atau putih ini sudah lama dimanfaatkan sebagai obat herbat dalam pengobatan tradisional. Nasihat bagi pesakit diabetes mellitus penggunaannya harus berhati-hati kerana ginseng dapat menurunkan kadar glukosa darah. Menggambarkan ginseng bersama dengan ubat diabetes boleh menyebabkan pesakit mengalami kekurangan gula darah. Penggunaan ginseng adalah tidak digalakkan semasa mengandung dan menyusu anak. Ginseng boleh menyebabkan kehilangan darah yang banyak, sakit pada payudara, mengalami perfarahan yang tidak normal walaupun telah mengalami menopause. Keberkesanan suplemen ginseng ini lebih menurun apabila digabungkan dengan pemakanan yang baik, gaya hidup yang sihat, senanam, dan minum air. Kaedah ginseng. 1. Merendahkan stres. Ginseng dapat mempengaruhi sistem saraf tubuh dalam berbagai cara seperti mengasah metabolisme dan meningkatkan tingkat energi. Hal ini mungkin bekas peran senyawa endogenous dalam ginseng. Kedua, mengurangi peradangan. Salah satu manfaat ginseng untuk kesihatan adalah membantu mengurangi peradangan. Hal ini bekas kandungan antiperadangan yang terdapat pada senyawa gisenosis dalam ginseng. Kesan ginseng diambil banyak. Penggunaan ginseng yang berbanjaran, terutama pada dos yang tinggi, boleh menyebabkan kadang-kadang ruang kulit, ciri biri, sakit tekak, hilang selesa makan, sakit dan sebagainya. Penggunaan lelaki pula yang berbanjaran dan pada dos yang tinggi dilaporkan menyebabkan pembesaran payudara di kalangan lelaki. Bahan aktif: PM Korea ginseng powder, Newcorn Bennett ginseng powder, ginseng Cassette 260, Jongkojang Korea Red ginseng Tritrac Elixir, Ginseng America ginseng Catrip. Nama saya Lee Siwon. Ubat yang saya nak bentang pada hari ini ialah Atomy Probiotic Plus Powder. Mari kita lihat kegunaan Atomy Probiotic Plus. Atomy Probiotic Plus ini dapat meningkatkan fungsi imun usus dan badan, mengurangkan jangkitan saluran faraj dan saluran kencing, menguraikan karsinogen, pencegahan dan rawatan ciri-birit, menghasilkan vitamin, memperbaikkan peristalsis usus, memperbaikkan masalah usus, membentuk filem pelindung usus, mencegah bakteria dan najis melekat pada dinding usus, mengalahkan penyerapan nutrien dan pencernaan, mengurangkan kembung perut, meningkatkan bau mulut dan keburukan, meningkatkan kusam, noda, drom. Seterusnya kita lihat 15 bahan aktif yang terdapat dalam Atomy Probiotic Plus. Antara bahan aktif yang terdapat dalam Atomy Probiotic Plus ada Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus plantarum,
Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus casei, Bifidobacterium longum, Bifidobacterium breve, Lactobacillus praecoce spp praecoce, Bifidobacterium bifidum, Streptococcus thermophilus, Lactobacillus fermentum, Bifidobacterium lactis, Lactobacillus helveticus, Bifidobacterium longum, Galactoligosaccharides, bromelain. Seterusnya kita lihat kegunaan bahan aktifnya. Pertama sekali kita lihat Lactobacillus acidophilus. Ia dapat menukarkan gula menjadi asid laktik dan hidrogen peroksida, bahan yang menghalang pertumbuhan bakteria yang tidak diingini di dalam usus. Kedua, Lactobacillus plantarum. Ia dapat mencegah atau merawat diabetes, eksema, tekanan darah tinggi, kolesterol tinggi, sindrom usus rusak. Keempat, Lactobacillus casei. Ia dapat menangani berbagai penyakit, menjaga fungsi otak, membantu dalam menangani obesitas, berpotensi mengobati kanker. Kelima, Bifidobacterium longum. Kawal, penjaga, penambah baik penyakit senak, masalah usus, eksema, jangkitan yeast virus, intoleransi laktosa, jangkitan saluran kencing. Keenam, Bifidobacterium breve. Ia dapat penambah baik masalah sembelit, sindrom usus, cirit-birit pada bayi, cirit-birit pengembara, ulcer colitis. Ke-8, Bifidobacterium bifidum. Ia dapat memecahkan makanan, menyerap nutrisi hingga melawan bakteria jahat penyebab diar. Itu sebabnya bakteria ini sering digunakan untuk membantu mengatasi diar, sembelit, sindrom iritasi usus, hingga mencegah pilek dan flu. Ke-9, Streptococcus thermophilus. Ia dapat menambah baikkan masalah kekebalan. 10. Lactobacillus fermentum. Ia dapat menambah baikkan keadaan cirit-birit, kolik pada bayi, jangkitan paru-paru, ulcer colitis, jangkitan virus. 12. Lactobacillus helveticus. Ia dapat mengurangkan tekanan darah, meningkatkan kegelisahan dan kemurungan, memperbaikan tidur, memendekkan panjang penyakit saluran pernafasan atas, peningkatan kadar kalsium, mempunyai kesan positif terhadap metabolisme kalsium, merawat jangkitan usus. 13. Bifidobacterium longum. Ia dapat mengurangkan masalah senak, masalah usus, eksema, jangkitan yeast virus, intoleransi laktosa, dan jangkitan saluran kencing. 15. Bromelain. Ia dapat membantu mencegah bara, membantu merawat gangguan pencernaan, melawan alahan dan asma, membantu mencegah atau merawat jangkitan sinus, membantu mengurangkan sakit sendi, boleh menyokong penurunan berat badan. Ini saja pembentangan dari kami. Sekian, terima kasih.